Kaže jedan šaljivdžija iz Nemačke, ne valja biometrija na Samsungu Galaxy A57. Ma ne verujem u ništa. Ma to nije istina. Ma to nije tačno. Evo. Kako radi biometrija? Fantazija. A evo imamo ovdje nekog Poco X8 Pro. Pogledajte ovo. Ma ovo je greška, nemoguće. Poco je krš. Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV. I evo ispred nas je perjanica Samsunga A klase Galaxy A57, skoro izašao. Evo pogledajte kutiju, u kutiji klasika, ima samo kabel, iglice za vađenje sima, nemate ni fabričku foliju, nemate nikakvu ni silikonsku maskicu, a kod Poca to ima, čisto da znate. 179 grama je težak ovaj telefon. 6,9 mm je tanak ili debelo, zavisi kako se uzme. Nazad, kao što vidite, sjajna su leđa od stakla, kaže Gorilla Glass Victus Plus, aluminijumski je frame, to pozdravljam kod svakog telefona, ovi tasteri su čvrsti za paljenje i gašenje, to imate sa desne strane, gore imate otvore verovatno za zvučnik, sa leve strane nemamo ništa, dole imamo fiokicu za dve nano SIM kartice, podržava i eSIM, kažu mogu dve eSIM kartice u isto vreme da rade, znači ne morate da ubacujete fizičke SIM kartice. Napred isto staklo je Gorilla Glass Victus Plus zaštita i ima IP certifikat 68. Kao što vidite ima pravi always on display i ima tu biometriju takva kakva jeste. Morate da zadržite bukvalno prst da uključate. Evo da vidite face unlock kako radi, ovo me traži. Pa ajmo ponovo. Pa radi. Kilavo radi, ovo je najgora biometrija. Ne pamtim kad sam imao neki telefon sa toliko lošom biometrijom. Super AMOLED. 120 Hz osvježavanja, 1200 nita je HBM, to ti je ona maksimalna svjetlina na suncu, znači ja sam hvalio kod svakih Samsung telefona vidljivost na suncu, ali onaj Honor 600 Lite, onaj kršić je pocepao ovog Samsunga na suncu, dobro se vidi, nemoj pogrešno neko da me razume, ali ima i mnogo jeftinijih telefona koje se mnogo bolje vidi na suncu. 6,7 inča je veličina ekrana, 1080 x 2340, 19,5:9 i odnos stranica otprilike 385 ppi. Pogledajte kako se vidi na suncu. Neki kažu ne moraš ni da radiš recenziju, samo promeniš recenziju A56 u A57 i to je to. Ok, nije baš to tako, evo pogledajte, ovaj telefon je izašao sa Androidom 16, obećali su 6 Android nadogradnji, One UI 8.5 je u njemu, pokreće ga Exynos 1680 izrađen u 4 nanometra, ovaj konkretno model ima 8 GB RAM i 256 GB UFS 3.1 memorije. Prvo nam ukinu ovaj procenat baterije pa nam onda vrate i onda mi korisnici Samsunga treba da budemo srećni, wow! Evo pogledajte rezultate Wildlife eksternog stresnog testa, znači 88,8% je stabilnost, brojke su skromne, takve su kakve jesu. Evo pogledajte brojke i Geekbencha 6. Evo pogledajte, jedan tutu, 1.388.000, nije to loš za ovaj cenovni razred. 3,5 stepena je temperatura išla gore, baterija 4% dole, to uopšte nije loše, nisam snimio zagrevanje zato što nije bilo nikakvog pregrevanja i jedva da sam umlačio. Tako da to vam je to što se tiče ovih benchmark testova. Ovaj telefon ima stereo zvuk, ajmo prvo da pogledamo ovu auto rotaciju na ovom telefonu. Pa da pustimo neki no copyright. Evo, već je povećano do daske. Meni je zvuk ok, baš jasan i glasan. Podržava Bluetooth 6.0, USB C 2.0 je OTG podrška, nažalost ne podržava onaj Samsung DeX, ali dobro, to nismo ni očekivali u Samsung A klasi. Ima normalno, dupli tapovi za paljenje i gašenje, hvala Bogu, to na Samsungu uvek radi. Ima velike male foldere, spuštanje sa pola ekrana, sve to odlično radi. Fluidan je, brz, nisam mu našao neku zamjerku, stvarno radi to kako treba, nema nikakvih bloatware aplikacija, ne daj Bože nekih reklama kao na nekim jeftinijim kineskim telefonima, to sve radi kako treba na ovom Samsungu. Baterija, 5000 mAh, litijum-ionska, 45W žično punjenje podržava, jedan dan, ništa više za mene. Manje zahtjevni korisnici, sigurno i dan i po. Ne znam šta bi me više pokazalo, nema ništa novo na ovom telefonu.
što se tiče njegovog One UI 8.5, to sam već pokazivao na Samsungu S26 koji snima ovu recenziju. A vam pređemo na te famozne kamere. Glavna kamera 50 megapiksela sa elektronskom i optičkom stabilizacijom koja snima samo video u 4K u 30 fps, 12 megapiksela je ultra široka kamera, 5 megapiksela je makro kamera. Selfie kamera je 12 megapiksela koja snima video u 4K u 30 fps. Aplikacija kamere je ono standardno All Fun što ima, to nisam ni probavao, ipak ja nisam neki klinac. Evo pogledajte kako izgleda, šta sve ima. U nastavku pogledajte kako je telefon pravi slike i video zapise, pa ćemo damo neki sud i o ovom telefonu. A57 snima 4K 30 fps i ne može više njegovom glavnom kamerom. Kao što vidite, oblačno vreme, malo ultra široka kamera, malo da zoomiramo 2 puta, 4 puta, 10 puta, ponovno glavna kamera. Sad malo ja, isto 4K 30 fps. Pogledajte, oblak je. To vam je to. Snima Samsung Galaxy A57 njegovom glavnom kamerom 4K 30 fps, kao što vidite, noć, teški uslovi, Bangladeš. Ali večeras je vedro nebo, nema zagađenja, fino je, mirno je, pola 12 uveče sigurno. Evo da vidite kako izgleda tamo u noći. Ajde malo prošetamo. Evo pogledajte, autofokus noću, lens flare, vidi se, ultra široka kamera, 2 puta zoom, 4 puta zoom, 10 puta zoom, ovo je sve u pokretu, pa ponovno glavna kamera, pa sad malo ja, prebacivanje klasika sa senzorom, senzor pogledajte, osvjetljenje iza mene, isto je 4K 30 fps. Ako ste vidjeli kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, ja nemam tu šta previše da dodam i doduzem, to kažem kod svakog telefona, neko vičniji fotografisanju i video snimanju napreće sigurno bolje rezultate od mene. Ja sam zadovoljan sa njegovim video snimanjem i to prebacivanje sa senzora na senzor, to bi meni radilo posao i to je odlična priča. Što se tiče noćnih snimaka, vidjeli ste sami, ništa posebno, tu je baš ono, ne znam šta bih rekao, ništa posebno, ali ono, sviđa mi se stabilizacija kod video snimanja. Dobre strane ovog telefona, to je ta izrada. Ja volim, taj premium osjećaj u ruci, podrška 6 godina Android, nadogradnji, baterija je odlična i kamere su po mom ukusu skroz ok. Šta je to loše na ovom telefonu? I dalje ima velike ove debele bezele i ovu bradurinu. Ne znam. Mnogo jeftiniji kineski telefoni, mnogo lepše izgledaju u ruci, bukvalno izgledaju kao iPhone-i, onaj Honor 6 Lite koji sam imao mnogo lepše izgleda ovako kad ga gledate s prednje strane nego ovaj Samsung koji je duplo skuplji. Nema telefoto kameru, iako meni to nije bitno, ali mnogi jeftiniji telefoni ili u toj cijeni već odavno imaju telefoto kameru, da vam ne kažem očajna biometrija, znači najgora moguća biometrija na ovom telefonu i cena, zvanična cena, čak i cena na oglasima i dalje previsoka za ovaj model telefona. Ako hoćete da kupite novi Samsung, onda kupite S25 FE i on bukvalno nema šta da traži ovaj telefon pored S25 FE telefona, čak možete kupiti i A56 koji je duplo jeftiniji i bog da vas vidi. A ako hoćete da probate nešto drugo,
Evo, zašto da ne? Možda neki Poco X8 Pro koji je sad trenutno na recenziji. Ovaj telefon je sledeća recenzija na Sarpi TV kanalu, da vas ne davim više. Ako vas je svidio ovaj video, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video. Vidimo se u nekoj sledećoj recenziji. Puno pozdrav od Sarpija, ljubi vas brate.